hkye hkrang la hkrum sai ni re majaw, Hkristu a myit ra lam, Karai Kasang a myit ra lam hta matut nna kunghpan galu kaba sa wa na. Ngwipyaw ai shani nhtoi manap hta, Karai Kasang a mungga hte bai n-gun atsam jawm la na aten ahkying hkam la lu saga ai. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, Karai Kasang a mungga hpe anhte n-gun atsam jawm la na matu, lata da ai chyum ga hpe hti na re. Galati ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 24. Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte marin marit ai hte nawng, wudang hta jen da manu ai. Karai Kasang a mungga gaw hkrung nga ai rai nna, na la ai ni hkum ngau shagu hpe shi gaw ga shaga nga ai. Dai hpawt mung ndai chyum ga gaw anhte yawng hpe ga shaga nga na sai. Anhte shinggyim masha gaw hkumhkrang hte wenyi ngu nna nga ai. Ndai lahkawng kaw na, htani htana grin ai gaw gara mahtang ta, ngu shaloi, wenyi gaw grin ai hkumhkrang rai nga ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, hkum shan a myit hpe hkan ai, hkum shan myit shadang ai, ngu ai gaw, hten bya lam hpe tam ai hte maren re ga rai nga ai. Ya nang kaw e anhte na sai, Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, kaga ni gara hku asak hkrung hkrung, Hkristu Yesu hte seng ai ni chyawm gaw, tinang a hkum shan myit, myit kayut ai, marin marit ai hpe wudang hta jen da manu ai. Anhte mani hpawt, anhte jawm n-gun la ai, 1 Timohti, daw kaba 2, kaji 4 kaw tsun ai, masha yawng mayawng hkye hkrang la hkrum nna, tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mu ga shi ra ai, ngu ai, nambat lahkawng daw na, tengman ai lam a chye chyang ai kaw, mungkan shinggyim masha ni, kamsham ai ni yawng gaw, tengman lam a chye chyang ai kaw matut nna kunghpan galu kaba mat wa na hpe, Karai Kasang gaw ra ai. Ya tengman ai lam hta chye chyang kunghpan galu kaba mat wa ai, ngu ai gaw, Yesu Hkristu hte bung ai sak hkrung lam hta kunghpan wa ai lam, masha ni anhte hpe yu yang, Yesu Hkristu hpe mu lu ai lam, Hkristu a sat lawat, katsi ningli, Hkristu a ningja, lani hte lani grau pra grau dan wa ai sak hkrung lam hta kunghpan galu kaba mat wa ai lam, ndai gaw Karai Kasang a myit ra ai lam re. Dai ni, mungkan shinggyim masha ni yawng hkye hkrang la hkrum na matu gaw, Karai Kasang langai sha nga ai. Karai Kasang hte shinggyim masha a lapran hta matut mahkai htinglu htinglai ya ai wa gaw, Yesu Hkristu chyu sha nga ai, ngu hpe hkap la kamsham ai ndai gaw, shinggyim masha yawng a matu hkye hkrang la hkrum na lam re. 1 Timohti daw kaba 2 kaji 5 hta asan sha tsun da, hkye hkrang la hkrum sai ni, hkrup mara pra na hpe Karai Kasang n ra ai. Tengman ai lam a chye chyang ai kaw du lu mi ga, shi ra ai. Ya ndai tengman lam a chye chyang ai kaw kunghpan galu kaba mat wa ai. Hkristu hte bung ai sak hkrung lam anhte hta matut na kunghpan mat wa, dan pra leng wa ai, ngu nna tsun dat ai shaloi, grai dam lata ai, grai law nga, anhte kunghpan mat wa ra lam ni law law nga ai kaw na, dai hpawt gaw, Galati daw kaba 5 kaji 24 kaw tsun ai hte maren, dai ni Hkristu hte seng sai ni gaw, Chyum laika kaw tsun ai, tinang a hkum shan myit mung, myit kayut ai hte marin marit ai hte nawng, wudang hta jen da manu ai. Ya, hkye hkrang la hkrum ai, ngu ai gaw, tinang a atsam hpe kam ai re i? Shing n rai, Yesu Hkristu galaw da ya ai hpe kam ai re ni? Ngu shaloi, Yesu Hkristu galaw da ya ai, hkam da ya ai, wa da ya ai, gran da ya ai lam hpe hkap la kamsham ai gaw, hkye hkrang la hkrum ai lam rai nna, ndai gaw asak lam re. Maga mi hku tsun nga yang gaw, n kam n sham ai ni a maga hku yu yang gaw, gyip gyeng ai lam rai nga. Rai timung, ndai gaw Karai Kasang a ra ai lam. Karai Kasang a ra ai lam rai nna, hkye hkrang la hkrum sai ni gaw matut nna, Hkristu hte bung ai sak hkrung lam hta anhte kunghpan galu kaba mat wa ai shaloi, Galati mare na hpung masha ni gaw, hkum shan myit hpe mung, myit kayut ai lam hpe mung, wudang hta jen da manu ai. Jen da manu ai ngu gaw, jahkring kau ai, hkum shan myit, myit kayut ai lam ndai hpe e sharang kau ai, Hkristu hpe lu la ai a marang e jahkring kau ai lam re. Shaloi gaw, dai ni anhte mung Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni rai nga saga ai majaw, hkye hkrang la hkrum ai ni anhte rai sai. Hkye hkrang la hkrum sai ni re majaw, Hkristu a myit ra lam, Karai Kasang a myit ra lam hta matut nna, kunghpan galu kaba sa wa nna, anhte a galaw sa wa ra ai lam, anhte a myit hta dum nga ra ai lam, Karai Kasang a myit ra lam re. Ya, Yesu Hkristu a kasi hte maren, Yesu Hkristu mung dinghta hkum shan hte shi nga ai. Yesu Hkristu a sak hkrung lam hpe anhte yu shaloi, shinggyim masha yawng a akyu matu, hkye hkrang la hkrum na matu, wudang ntsa hta lung na magam amu, shi a matu mana maka lit li ai amu re. Rai timung, Karai Kasang a myit ra hte maren, shi a hkum shan myit, dinghta myit hpe shagawm kau nna, Karai Kasang a myit ra hte maren, wudang lam hpe shi hkawm sai. Dai a marang e, dai ni mungkan shinggyim masha mahkra a matu hkye hkrang la ai lam pru sai. Dai hte maren, dai ni kamsham ai, Galati mare na kamsham ai hpung masha ni mung, masha law law a akyu matu, Yesu Hkristu hte seng sai ni re majaw, dinghta myit, hkum shan myit, myit kayut ai lam mahkra hpe wudang hta jen da manu ai. Ndai gaw, dai ni na ten hta hkye hkrang la hkrum sai, kamsham ai hpung masha ni, kamsham ai Hkristan hpung masha yawng, kasi la na, gaw gap la na, ga matsun rai nga ai. Wenyi lam gaw grin ai lam re majaw, Karai Kasang a myit ra ai mungga matsun lam hte maren, Galati mare na hpung masha ni myit hkawn ai hte maren, shanhte a hkum shan myit, dinghta myit, myit a kayut ai lam mahkra hpe wudang hta jen da manu ai, ngu nna tsun ai magam amu hta, tinang mung dai magam amu hta myit hkawn, myit mu, myit hkut ai hte, tengman ai lam a chye chyang ai kaw kunghpan wa na lam amu law law nga ai kaw na, ndai lam hpe mung anhte sak hkrung lam hta gaw gap la nna, tengman lam a chye chyang ai kaw du lu ai, Karai Kasang a myit du myit dik ai myit ra masha ni tai nna, Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju hpe matut nna hkam la sa wa ga, ngu Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam poi la ai re. Yawng hpe Karai Kasang chyeju jaw ya nga u ga.